السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد، يقول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, mari kita ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya atas segala limpahan rahmat dan nikmatnya. Di hari Jumat yang penuh dengan barakah ini, Allah izinkan kita, Allah tetapkan kita beristiqomah di jalannya, dan mudah-mudahan kita selalu memegang agama Islam ini sampai kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rasul sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita bahwa pentingnya kita berselawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis Rasulullah bersabda, "Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra." Siapa yang berselawat kepadaku satu kali selawat, maka Allah Subhanahu wa taala akan berselawat kepadanya 10 kali selawat. Man shalla alayya aw sa'ala al-wasilata haqqat alayhi syafa'ati yaumal qiyamah. Rasulullah bersabda, siapa yang berselawat kepadaku aw sa'ala liyal wasilah, atau kemudian mengharap atau berdoa memintakan kepada Allah Subhanahu wa taala al-wasilah, haqqat alaihi syafa'ati yaumal qiyamah, maka orang tersebut berhak mendapatkan syafaatku kelak di yaumul qiyamah. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, begitu pentingnya kita berselawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana dan seperti apa dan kapan kita menjalankan dan melaksanakan atau membaca selawat ini kepada beliau sallallahu alaihi wasallam? Hadirin sekalian yang dimuliakan Allah, sebelum kita masuk ke sana, mari kita ingat terlebih dahulu. Di dalam Al-Quran Allah sampaikan, dan sering kita mendengar setiap Jumat, bahkan mungkin setiap waktu, Allah sampaikan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya semuanya berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima, maka berselawatlah kalian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ucapkanlah salam untuknya. Hadirin dimuliakan Allah, jangan kita anggap remeh selawat ini. Jangan kita anggap biasa-biasa saja. Ini adalah merupakan perintah dari Allah, dan ini pun akan membuahkan hasil yang sangat luar biasa untuk kita semuanya kelak di yaumul qiyamah. Di antaranya adalah kita dapat atau mengharap syafaat dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kapan kita berselawat kepada Nabi? Dalam sebuah hadisnya yang diriwayatkan dari Abu Umamah rahimahullah, dan kemudian diriwayatkan hadis ini oleh Al-Imam Al-Baihaqi dalam kitab Sunan Al-Kubra, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aktsiru alayya minas salati fi kulli yaumi jum'ah." Perbanyaklah kalian membaca salawat untukku setiap pada hari Jumat. Fa inna salata ummati tu'radu alayya fi kulli yaumi jum'ah. Karena salawat setiap umatku
akan disodorkan oleh Allah, diberikan oleh Allah, diperlihatkan oleh Allah kepadaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi kulli yaumil jum'ah, pada setiap hari Jumat. Faman kana aktsaruhum alayya salatan kana aqrabuhum minni manzilah. Siapa yang paling banyak membaca salawatnya, maka dialah orang yang paling dekat denganku kedudukannya. Hadirin jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jika kita mengaku mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam, jika kita mengaku bahwa kita dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, salah satu buktinya adalah kita memperbanyak salawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. As-Sultan Abdul Hamid, Sultan Daulah Bani Uthmaniyah, beliau sampai diingatkan oleh orang lain lewat mimpinya bertemu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seseorang yang punya hutang, lalu kemudian orang tersebut selalu berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, selalu berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala. Biiznillah, pada saat dia tidur ditemukanlah dia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, man ra'ani fil manam faqad ra'ani. Siapa yang bermimpi melihatku di dalam mimpinya, maka dia betul-betul telah melihatku. Kenapa demikian? Karena syaitan tidak bisa menyerupaiku, kata Nabi. Maka orang ini bermimpi bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau diberikan jalan untuk apa? Untuk melunasi hutang-hutangnya. Karena semua hutang yang dia punyai dia laksanakan, dan Allah yang menjadi saksinya. Akhirnya Allah lah yang kemudian memberikan petunjuk jalannya agar dia menghadap kepada Sultan Abdul Hamid untuk membantu melunasi hutangnya. Cluenya apa? Cluenya adalah, kuncinya adalah, biasanya ketika seseorang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpinya, maka ada kata kunci yang Rasul sallallahu alaihi wasallam berikan kepada orang tersebut. Apa kata kuncinya? Singkat cerita, sampailah orang tersebut kepada Sultan Abdul Hamid dan mengatakan, wahai Sultan Abdul Hamid, engkau mendapatkan salam dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singkat ceritanya, ketika ditanya, kok bisa kamu bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lalu apa pesannya? Pesan yang beliau sampaikan adalah, Anda tadi malam lupa tidak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini betul yang dilakukan oleh Sultan Abdul Hamid setiap malam, tidak kurang daripada 1000 kali beliau berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau menyampaikan kepada pasha, kepada ajudannya, bahwa betul apa yang disampaikan oleh orang tadi, bahwa saya semalam lupa untuk berselawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang biasanya saya lakukan tidak kurang daripada 1000 kali. Allahu akbar. Hadirin jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, cinta beliau kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam terbalaskan, gayung bersambut ketika kita selalu melakukan dan membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka salawat tersebut sampai kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, hadirin, kapan kita bersalawat kepada beliau? Maka kita bersalawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam adalah pada saat ada nama beliau disebut dan kita mendengarnya, maka kita harus membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau, raghima anfu rajul dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Sungguh orang itu akan menyesal, sungguh orang itu akan mengalami kerugian ketika namaku disebut dan orang tersebut tidak mau berselawat kepadaku. Setiap kali kita mendengar nama beliau disebut, mari usahakan segera kita membaca salawat untuk beliau sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang lain beliau mengatakan, al-bakhil, yang disebut orang bakhil adalah alladzi man dzukirtu indahu falam yusalli alaihi, yaitu orang yang ketika namaku disebut di sisinya, orang tersebut tidak mau berselawat kepadaku. Hadirin jemaah Jumat dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari kita perbanyak ketika mendengar asma-asma beliau, nama-nama beliau disebut, segera kita bacakan selawat untuk beliau sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, kapan kita berdoa? Kapan kita membaca salawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam? Yaitu ketika kita berdoa. Salah satu adab kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan ujuk-ujuk kita langsung mengangkat kedua tangan kita minta kepada Allah. Adabnya adalah kita puji Allah terlebih dahulu.
Setelah kita memuji Allah, baca salawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian utarakan maksud dan tujuan kita dan permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salatihi falam yusalli 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika Rasulullah mendengar ada orang yang di dalam salatnya, lalu kemudian dia segera minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Rasulullah pun bersabda, faqala an-nabi ajila hadha thumma da'ahu faqala lahu li ghairihi idza shalla ahadukum falyabda bi tahmidillah wath-thana' alayhi thumma yusalli alayya thumma yad'u ba'da ma syaa. Wahai rajul, wahai laki-laki, kemarilah. Kamu terburu-buru dalam doamu, kamu terburu-buru dalam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Rasulullah mengatakan, ketika kamu ingin minta kepada Allah, pujilah Allah, lalu kemudian selawatlah kepadaku, lalu kemudian mintalah apa yang Dia kehendaki. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini adalah bagian daripada adab kita berdoa, dan salah satu agar doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala adalah kita dorong dengan memperbanyak membaca salawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dimuliakan Allah, kapan lagi kita membaca salawat? Yaitu ketika kita keluar, ketika kita masuk dan keluar dari masjid. Sebelum kita membaca doa Allahumma aftahli abwaaba rahmatik, kita mulai dengan membaca salawat terlebih dahulu. Begitu pula sebelum kita keluar, Allahumma aftahli abwaaba fadlik. Sebelum kita keluar dari masjid, kita ucapkan salawat terlebih dahulu kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu yang kelima adalah kapan kita membaca salawat? Ketika kita baca salawat pada saat selesai mendengar azan dan menjawab azannya muadzin. Setelah selesai, sebelum kita membaca Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah, maka disunnahkan agar kita membaca salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlebih dahulu. Maka dalam sebuah hadisnya Rasulullah mengatakan, "Idza sami'tumul muadzin," ketika kalian mendengar muadzin sedang mengumandangkan azannya, faqulu mithla ma yaqul, ucapkanlah seperti apa yang diucapkan oleh muadzin tersebut. Thumma sallu alaihi, kemudian salawatlah kalian kepadaku. Fa innahu man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra. Siapa yang membaca salawat kepadaku satu kali salawat, maka Allah akan bersalawat untuknya 10 kali lipat salawat. Thumma salullaha liyal wasilah, kemudian mintalah wasilah kepada Allah untukku, kata Nabi. Fa innaha manzilatun fil jannah. Wasilah itu adalah manzilah, kedudukan yang tinggi untuk beliau nanti di surga. Thumma fa innaha manzilatun fil jannah la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah. Dan kedudukan itu tidaklah untuk siapa-siapa kecuali adalah untuk hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi, wa arju an akuna ana, dan aku bermohon kepada Allah agar supaya yang ditempatkan pada posisi itu adalah aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faman sa'ala liyal wasilah, siapa yang kemudian memintakan kepada Allah Subhanahu wa taala al-wasilah atau kedudukan ini untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, halat lahu syafa'ah, maka pasti orang tersebut berhak mendapatkan syafaat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, setiap kali ba'da adzan sempatkan waktu kita 1 menit untuk membaca salawat dan kita memintakan wasilah untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya 1 menit kita sudah mendapatkan tiket pasti mendapatkan syafaat dari beliau sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kapan lagi kita bersalawat? Yaitu pada saat kita tasyahud. Di dalam salat kita harus kita lakukan dengan salawat. Kenapa demikian? Karena itu adalah merupakan bagian daripada wajibatus salah, kewajiban-kewajiban di dalam salat kita. Inilah hadirin sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kabar kita bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tentunya khatib menyampaikan pada khutbah kali ini, ayo kita perbanyak salawat terutama di hari Jumat ini. Mudah-mudahan salawat yang kita baca
salawat yang kita lantunkan dapat menghantarkan kita mendapatkan syafaat beliau sallallahu alaihi wasallam kelak di yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu jalla wa ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah di kesempatan khutbah yang kedua ini kita mohon kepada Allah agar Allah memperbaiki kehidupan kita, agar Allah selalu menunjukkan kita kepada jalan kebenaran, mudah menerima nasihat, mudah menerima hidayah, dan kita digolongkan sebagai orang-orang yang saleh yang akan mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala dan kelak di yaumul qiyamah mendapatkan syafaat dari beliau sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما فيه صلاحهم وصلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أبعد عنهم بطانة السوء والمفسدين وقرب إليهم أهل الخير والناصحين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.